Sawa sawa. Good morning. How about that? Twareba kyekyo nawana otandikisa okwezi okutandikisa amaani nkaago Enoch. Nakushemererwa. Nashemererwa kushanga. Nogamba ki? Nyine enshonga. Toine rwari? Amaani koine mingi. Amaani nago kwezi kusya. Nago kwezi kusya. Twagenda twakutandika omu maani. Twakutandika omu maani. Yeah. Nakutangirira aha TV West. Nanye nashemererwa kuba aha TV West izobera. Noba oriyo nootureeba. Nimba ndiyo. Nootwota buriro. Zasisimuka. Tuba turiyo nitubara mpola mpola. So, omugenyi wangye akasheshe k'erizooba ni Enoch. Erindi izina ni? Izina ni Twesigye Mukama. Twesigye Mukama. Enoch. Enoch. Enoch omurimo ogu arikukora takwetega kumuintroducinga mwagureeba. Hati omu Rujungu nimba nibagyeta saxophone. Kwonka hoona omu Runyankore eine eiziina? Eine eiziina. Bagyeta emburuugi. Nayo n'emburuugi ahakuba hariho trumpet. Trumpet hariho enzamba hariho n'emburuugi. Hariho enzamba n'emburuugi. So hati egi n'emburuugi. Yes. Eriya niyo nzamba. Yeah. Okay. Akasheke erizooba twine Enoch tuza kuba nituganira nawe n'omuteezi w'emburuugi. Ruranganwa, he's been doing this for some time now. Kandi twagira ngu kwija kworeka skills ze, ekyo kugira ngu naye aye marketing. Kwonka niiwe noobaasa kuba inspired ninga shi omundu omuri iwe ohurire waagiramu amaani okugira oti yeah, I could also try something like this, ngire eky'amaani eki naakubaasa kuba ninkora nk'omunyeeto ninga shi nk'omuntu mukuru. Emyaka nengahi Enoch? Ei nyine? Emyaka 25. 25. Okuteera emburugi okakutandika ryari? Actually nkaba inspired in lockdown aho kutwagiire twena kutwatahire nagira nti nshume kurya eki natandika kwega eki natandika kukora. So omu lockdown obu abandi baabaire nibarya ebitookye nibashutama nibabyama iwe oka. Nyowe nkakora nfuna ekyoma nakyereka natandika nayega mpora mpora. Saxophone ezi tizikanyire munonga I don't see many people with them. I've been in this business y'okuba ndi omu za live band naki kwonka za saxophone tizikukanya munonga n'ahabw'enki? Yeah, tizikanya munonga. This instrument tekabaire too much introduced omuri omu Uganda ninga omu Western Uganda. So turi bakye abaziine kwonka turiyo nitugyezaho kukisindika mpora mpora ngu abantu bakakimanya, abantu bakikunda, bakyega coz it's a good instrument. Ati mbwenu iwe omu lockdown wagira ngu nibwe wabaire inspired kutandika okeega, eyawe okagiiya nkahi around that time? Nyowe nyine my friend or my brother arikuplayinga saxophone bamweta Brian, niwe yainsiparingire nkamumiitingaho sometime nkirikushoma nkakira kumureeba nateera nateera ngira nti ha if I get time ninza kukyega. So ku twabaire turi lockdown ekaija twaba stuck twena tihariho kushoma tihariho kukora ki, so namuhikirira namugira niinyenda kwega, tiyaaba mubi nawe yampa time yanyegyesa. So natandikiraho nayega. Waguma noteera noyega noteera noyega. Orugyendo rwawe rw'okwega n'okuhika hati ahi wahika runshoboororere, describe for me that journey. Rubaire ruta, oshangiremu ki eky'okwenda ngu tumanye? Of course orugyendo rw'okwega rwona ni nk'okushoma kwona oku kuri tirwanguhi, nikuba kuri okwehayo ahakuba oine kwehayo okeega okakora practice daily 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 kugira ngu okakinge up ahabw'okuba instruments zoona ahi ziri okumaraho nazo kureka kwega nononda practice ya buri izooba. Kandi ekyoma kyo kiri different aha bindi kugira ngu kyo ti toka tikyanguhi ky'okuteerera omu public ahakuba nikimakinga some noise so noba no irritatinga abantu. Hati obwire obwingi noba oine kuronda emyanya eri quiet. Okaba niyo waaza okwo okeshereka. Okayomberera emiti na n'ebishuba. Okazayo okateera okahuuba. Oza okahuuba ohuuba. Okiheza wahurira kakwatayo otaaha kurinda the next day. Okay. Ah, tikutsya kandi nindeeba nohaga weena okagira oti. Actually, amaani amaingi niga ngaruga omu ibondo. Ni nk'abeshongozi ab'okweshongora mukimanya nti amaani goona nogaiha omu ibondo. So air yoona ey'okuba nobreathinga nogiiha aha then osindika. Abandi nibagira ngu nokaga amatama kwonka tikwo kiri. So mbwenu noteekwa ku working out your breathing technique, oku orikwitsya kwawe. Controllinga breath for that long ahakuba noteera ekyeshongo for some minutes. So oine ku practicinga breathing ni one of the basics waaba noyega breathing. Abazaire baawe ninga shi abantu baawe ku baareebire waakwata saxophone bakareeba waagitamu omutima, abantu abu ori ahansi y'obureeberezi bwabo tibarabandize baagira ngu hoona shi ogu mutsigazi naaza abibaasa ninga did they encourage you or discourage you at some point? Of course omu kutandika tibarabikyengyera ahakuba nk'oku waagira ngu instrument teri common, bakaba bari ekintu baraija n'ekyoma bashobera. Hati of course bakaba bari nk'abari supportive. Kwonka bari aho kutakumanya ekirikugyenda gye omu maisho gye. Hati eki nikiza kukutwara nkahi? Ahabw'enki nookyega? Ahabw'enki okitaireho obwire bwawe bwona? Of course at first nkaba ntaine eyangye, nkaba ninkozesa eya my friend oyo Brian. Brian Sachs is around Mbarara here. Naaguma ninkozesa eyeye, ninkozesa eyeye, kwonka ku naaherize naaguma ninshonda mpora mpora naguma naagura eyangye. Hati abazaire ku baagiire baagira, eh, guy, sente z'okuguza eki otaguramu nk'ente. I know. Ngu washwire. Njaba bakagira ngu enjugano reeba yagiire. Bagira ngu enjugano yoona yagira omu kyoma. Yarya enjugano. But finally. So, yeah, but finally nyowe nkaba determined nkarema eki naabaire niinyenda. Naaguma niinyega mpora mpora nkagira nti nomanya in the beginning nikibaasa kubabeera too hard. Kwonka baaheza kureba results, baatandika kureba results, nibamanya ngu of course eki kyona nookora kikaba ky'omugasho. Yeah. Okwega nobaasa kuba waayegyire okuteera kwonka akasente karimu ezi waatairemu kugigura emburugi, would you really say that you can see the returns are coming ninga shi nooreeba eki waatairemu nikyenda kurugamu ninga n'okufa okateerwa just okashemererwa iwe nk'omuntu kikakoma aho? Hati ekintu ekimwe eki twine kumanya about talent, talent yoona eshashura like I should say in dollars. Akantu mwakahurira ako? Talent pays in dollars. Of course. Ati. Reka manze nkahereza abantu Priva wakahurira ako. Wakahurira ako. Talent pays in dollars. Sabura. One thing itwe turi aha noshanga turiho nitwegomba those people outside. Oshanga bakugira ngu nk'omuzaani w'omupiira naafuna nka million nka zingahi in a week, in a few days. Kwonka just eki arikukora n'okuza omu kishaayi akashanga omupiira akagaruka gweye akakora ki? Akabyama. Akabyama. So twine kuteekamu talents zaitu amaani ahakuba okushoma ni kurungi tushomire kwonka at one time talent neija kurabya ahu otashomeirwe nohika. Yes. Yeah. So you know what, have you started earning from it? Yes, I've already- Za dola zoona notugambira wazikwasire ninga oriyo notwisa Dola ndo ninzireeba ebicuro dola. bya busha? Ti bicuro bya busha. Dola ndo ninzireeba ndakye kuzitamu omukono. Okay. So how do you earn exactly? Niba nozitunga ota? Of course nibatuhayaringa kuteera aha mikoro, birthdays, proposal, embaga, bwene omukoro gwona. Proposal, ku wagamba proposal nakireeba. Nanye n'omwishiki wangye ndikwenda kumuheereza empeta, ndikwenda kuza kujukuma nk'oku barikukira kutwaza, ninkuronda. Hati oije oronde okamizi karungi. Kitambura gye. Okay. Shati tukoremu ka practice ku nayo nyija kunanka. Twaza kumpemu akeshongoro nka kamwe. Mpemu akeshongoro nka kamwe nshushe nk'owaza kuproposinga turebe. I mean, just sample us one more time tubanze turebe. Turebe oku kyagyenda mpora mpora. Nakusimbire manya ati obwe nanga kukusimba akugira ngu Anita ari aha batagira ngu nanye proposingire Anita, but yes. So hati iwe nooba ori aho kuteera ekintu kyawe mbwenu creatinga ka moment ako hati omwana aze aha kujwa aho aproposinga. Aproposinga tiba tiine eky'okwekwasa eshaaha ezo. Ni ryari omu career yaawe obu waamara nooteera egi saxophone that one moment y'okwija okagira oti kwonka aha naanye nkahurira mbwenu naashemererwa? Neebaasa kuba eri nka function ei waabaire otaireho nainga shi nk'akasente aku waakwatsire akakukira obwingi. Ni moment ki egyo ei orikuhurira oti kwonka nyowe omu rugyendo rwangye rw'okuteera saxophone aha ku haahikire waaba naahurira rwari naanye naashemererwa munonga munonga? Actually for us abateezi b'ebyoma byona twena okwetenga kwaitu kwakuza okuperforminga. Okuperforminga. Anywhere. So my first performance niyo yanshemiize. Very first one. Yes. As a professional. Working on a party. Nkakora ninkoze na bandi ya Globe Kids. So tukaba turi aha mbaga emwe, so nkaba nimpurira mbwenu nka vibes ziri ahaiguru munonga. Yes. Waazaho waateera wareeba ekintu kyashohora. Nayo ekintu kiragye mpora mpora kiri steady. Nkaba nimpurira vibe eri ahaiguru. Yes. Waareeba ngu ekintu kyaba kyo. Saxophone ezi nizifa munonga kugira ngu nka yaafa, do you have to maintain it? Baamakanika bo barimu? Of course buri kyoma kyona kyetenga good maintenance ahakuba noshoma ngu tikiri common, so eki tukukora nokikinga gye waza kukikozesa okikuuma gye kugira ngu ki functioninge for some good time. Kwonka nabwe kyafuna obuzibu nokiine abantu abu orikubaasa kucontactinga bakakikukanikira. Bakakikukanikira. So okushanga oku waatungire nanka saxophone yaawe y'okubanza, tinatunga feeling yaawe ei waatungire egyo. Omwanya gwawe gw'okutunga emburugi yaawe y'okubanza oti te yaaza omu byara yaawe egi n'eyangye, tihaine orikumbanja, teri ya Brian munywani waawe ou waagamba, this is really mine, I can do everything I want with it. Okahurira ota? Eky'okubanza nkabanza naagita aha kitanda ahi ndikubyama twabyama hamwe. Mbwenu nkaba nimpurira amashemererwa maingi ahakuba it was a goal achieved. Nkahurira nshemereirwe, nkahurira obushemererwa obu naabaire ntakahuriraga, naanye naamanya nti hati obu naakwata ekyangye naagyenda. Waagyenda. And the rest has been history like they say. Yeah, twaguma nitwongyera okukora mpora mpora mpora. Yes. Oihireho okuteera emburugi, oine ogundi murimo ogu orikukora? Yeah, nkashoma. Nashoma obushaho, ndi omushaho, ndi omunansi. Okay. Abantu abaingi nibateekateeka ngu waaba washomire nk'ebi really you should stick to that, ebintu nk'ebi ti munonga. Abashaho bakaba bakira n'okubateera embogo, omushaho naaba ari so busy ari omu bitabo eshaaha yoona, kwonka iwe obwire bw'okuteera emburuugi noobwiha kandi ori omushaho. Of course obwo ekintu waaba nokikunda noteekwa kuki-creatingira time. Nyowe eki ninkikunda munonga so every free time I get tinkuza kukora bindi. Niinyenda ntandika kukora practice zangye ya every free time then naaba nyine duty ah'eirwariro ngyenda nkora. Oza okora. Okay. Tihaine obu okushanga nibicollidinga okashanga nka program eya Sakisa yacollidinga na ey'emirimo yaawe egyo endiijo? Oine obu okucollidinga oshanga oine nk'omukoro Rwamukaaga kandi oine kuba ori ah'eirwariro so noomanya ebintu by'okukora tibyokuremera ogira noofuna friend waawe akucoveringa up oikiriza nakucoveringa naiwe akukonda today oije omukonda nka next time then ogyende oza kuriya ndiyo okore. Okay. Kuba kubasa bano batwegyezeho akasheshe aka nakukwakira TV West, TV West nehinda omugyenyi wangye ni Enock Twesigye Mukama kandi n'omutezi w'emburugi owe saxophone agume natuherezamu bwa sample natuterera obweshongoro burungi munonga munonga kandi yatugambira ngu omuntu aine talent you earn in dollars, that's one of those things that are key, okiteekateekeho kugira ngu iwe noonu earninge omu dollars. Nagyezaho kutushoboorora orugyendo rwe orw'okuteera saxophone ahu yaaruga n'ahu yaahika, some of the challenges abaasize kuba naabuganamu na breaking points ezi abaasize kuba naatungamu kwonka okashanga obundi yaagumizamu naagyenda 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 omu maisho. Ekindi ekyantangaza n'okugira ngu n'omushaho, n'omushaho kwonka kandi agumizamu ateera emburugi ahabw'okuba na eki ekintu eki reka tugumize tukigaaniireho, okushanga abantu baingi naayekomeramu ahantu hamwe. Ku araabe yaashomire obushomesa. Omushomesa wa chemistry n'omushomesa wa geography, it is that, takabaasa kugira eki yaayongyeraho. Obuhabuzi nibuha aho? Obuhabuzi noma ebintu by'okushoma ebi tubyataininga from school. Kwonka ekitone Ruhanga n'okuba yaakikuhaire. So think about it oreebe ekintu eki orikwiha ahari Ruhanga n'eki oihire omu kiraasi balansinge oreebe. Noobaasa kudevelopinga talent yaawe ekukorere kusinga n'ebi waashomire. Yes. Nyowe nindeeba ngu. Obwire obwingi talent nituziha amaisho makye kandi oshanga twamisinga kihango. Oshanga obwire obu orikubaasa kumara aha street orikuronda omurimo wakubaire noyeshusa talent yaawe ekakuha akasente. Yes. Okay. So nobaasa kukiteekateekaho oyezuure omanye talent yaawe niki otandike kugikuza mpora mpora. Erigyenda omurembe ogu turimu Enock n'omurembe gwa Mbwenu social media emikutu ya mugaita abantu yakakanya munonga Facebook, Facebook, Twitter, YouTube, yes. Abantu abaingi abato n'abakuru waazaho nooreka noobashangaho. Egi bizinesi ey'okukora ninga shi kuteera saxophone haine omukutu ogu wa embracingira kugira ngu omuntu yaazaho naakushanga naareeba visibility yaawe. Yeah, Facebook Enock Sax, YouTube Enock Sax. Yeah. Nozaho. Omuntu yazaho Waza YouTube Enock Sax noshangayo, Facebook Enock Sax noshangayo. Hariho abandi abakuba nibenda bategyerize ngu omuntu abakwate aha mukono. Maybe iwe ekirooto kyawe sax egyo noyenda ngu ogiteere ohike aha rurengo ki? Noyenda omuntu akuteekemu sente ogire ebindi ebi wagura ninga noyenda ngu okore your way, work your way out mpora mpora oshange waruga kakye waza aha kihango. The bigger dream. Ekirooto kyawe kihango omu kuteera saxophone egi ninga shi emburuugi egi ni kiiha? Yeah, nyowe kandi ndi determined ndi kwega kandi my determination tekahwireho nkiine determination egi empango kugira ngu nyenda nteere sax up to the level nga the sky is no longer the limit. Okishanga kugira ngu I be an independent artist ari known for a saxophone. Ku naherize kumanya nti saxophone is a. N'omurimo nk'emirimo endiijo, natandika kuronda abateezi ba saxophone. Twine nka Isaiah Katumwa. Yes, Isaiah Katumwa, yeah. N'omunya Uganda. Big man, yes. He's known for that now. Namanya ahabwa kutira saxophone. And he's the only one of the people orakozireho 1 million show. Like 1 million show. Okarekura okatahari. Okaza kureba omuntu nahuuba emburugi. Yes. So nk'okureba abantu nk'abo baku inspiringa so you keep working hard. Then aha kya sente of course twena nitwenda management na n'okutukwataho kutusindika nomanya here omu Uganda ebingi ebindi n'okwesindika. That's right. N'okwesindika kwonka wafuna owakukwata aha mukono of course ebintu bingi ebitukuba nitwetenga wafuna owakukwata aha mukono nikyo kyakuha nogumizamu ogyendera kimwe omu maisho. Yes. Okay. So ninshaba abareebi ba TV West na companies nashi byona mu supportinge talent ya Uganda, mu supportinge abaana nkaitwe abarikureeba ngu narugayo nasindika, wagira eki wamukwataho nikibaasa kugira eki wamuyamba. Kyo nikyiruka ngu eshaaha zinu nigyeza kutwirukanzya kwonka. Of course tinkagenda ntakubuurize na n'okugumizamu ekigaaniiro kyaitu eki. Oh, by the way, nobaasa kutwegaitaho aha social media za Facebook, noija kureebaho TV West Nehida. You can give us your comment ninga shi eky'okuteekateeka ahari Enock na n'oku arikuteera saxophone na orugyendo rwe so far ahu twaruhitsya na n'obundi omu kureebeka ngu wabaasa kuba naiwe noija kuba wamuhagira omu muringo gumwe nari shi ogundi. Abandi nkyakureeba nibateera omu churches, iwe niiwe noteera omu church? Yeah, ndi Ori omu church. ow'eishe-emwe in simple terms? Yes, ndi ow'eishe-emwe nteera omu church. Noteera omu church. Yes. Noteerera nkahi? Nteerera Awatoto. Noteerera Awatoto. Okay, so church eine oku okuteekateeka ngu nayo ekuyambiremu maybe okugyenda omu maisho n'orugyendo rwawe oru? Yeah, of course church enyambire munonga. Of course I meet team of people abarikukora gye abarikumanya gye music, banyambaho kukuza talent yangye, bam advisinga, bampa good pieces z'okuteera like that. Yes. So oshanga wayongyeraho. Team nikinyamba munonga. Okay, ekintu kikuru munonga munonga munonga. Enock n'omugyenyi waitu akasheeka eriizooba n'omunyataranto ou twakureetera. Kandi edakiika zaitu ziriyo nizigyenda niziruka nyenzire ngu atuheereze obugambo bweye obw'aha muheru mpora mpora twaba nitugyenda nitusiibura then bake batuheerezeyo ka music aka katuteereremu otundi tugumize mpora mpora tumweyongyeza. One more time wagira ngu omuntu naakutunga ata? Aha Facebook, aha Facebook Enock Sax hariyo n'enamba zangye z'esimu na YouTube then naho n'enamba yangye ahu nimbaasa kugyohereza live yeah eri eya Airtel 0756 08 43 35. Gigarukyemu a little slower. 0756 08 4 3 5. Then eya MTN 0773 0773 0773 05 987. Yes. Emihendo tekuhenda. Emihendo tekuhenda n'okukwikirizagana. Okay. Enock Sax, thank you so much for joining us. Twakwakiira. Waza you're going to play us out tikumanya aku oratuhereze nika. Obwesha bukiriyo. So baza kunterayo akeshongoro batuterere tunurirwe tunyemirwe kurungi munonga. Turabe twagaruka n'abandi bagyenyi. Akasheke eriizooba naba nyine Enock n'omutezi w'emburugi. Kandi nyowe emburugi ti munonga bantu. Nyowe wanshuba wagira ngu ngiteere. Noshusha nabwo noteekwa kurya munonga waza kugiteera ahabw'okuba amaani gu naareeba nakozesa. Kwonka I mean yakugira ngu nakora dollars from playing this so niiwe nobasa kugira ekyamani ekiobasa kuba nokora. Simu nkakasheshe nkaka. Ningasabira munonga Enoch kutwegaitaho. Enoch Sax omushanja Facebook noronda Enoch Sax, waza YouTube noronda Enoch Sax, noija kurara wabaasa kuba nimuconnectinga ekintu mukitambuze kurungi munonga. Mwebare kutwegaita akasheeshe aka. Webale munonga Wish you kuntaayisa. nothing but the very best. Mwebare munonga. Egi ni TV West, washemererwa. Munonga. Mwebare munonga, tugaruka n'abandi bagyenyi akasheeshe k'erizooba. Happy new month.